वा बाळा फुलं. हां, आणि आता बाबासाहेबांना वाहा. ओके. चला, घ्या बाबा आता. या इकडं, बसा बाबांसोबत. मनाने बसलं पाहिजे, मनाने बोललं पाहिजे. काय करते विचार किती? येत. हात, हात जोडा, हात. काय आज? बदाम, बाबासाहेबची जयंती. हा, म्हणून आपण आज काय करतोय? पूजा. हे बघा. दिदी वंदना म्हणणार. उठा. तू? वंदना म्हणणार ना? मोठ्याने म्हणायचे, आवाज आला पाहिजे. चला, हात जोडा. सांग, ऑरेंज मी गाय, मी बघा वंदना म्हणते म्हणून आता. बाबांसोबत बोलायचं. चल. मोठ्याने म्हणा. चल दीदी, बस. थांब, इथं बसते. हा, असं. मोठ्याने म्हणा. हा. बुद्धं नमामि, वंदन करा. धम्मं नमामि, वंदन करा. संघं नमामि, वंदन करा. नमो तस्स बाबासाहेबांकडे करतो. भगवतो अरहतो सम्मासम्बुद्धस्स. नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मासम्बुद्धस्स. नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मासम्बुद्धस्स. बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddha Puja. Vanagandhaguṇopetam etam kusumasantati pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumenanena puññena mettena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyati yathā hi dhamme kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārapadītena dīpena tamadhaṃsinā tilokadīpaṃ sambuddha pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāya vadana anantaguṇagandhinā, sugandhinā gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddho dhammo ca saṅgho sugatānubhāvo, dhātuodhātugabhe laṅkāya jambudīpe tidasapuravare nāgaloke ca thūpe sabbe buddhassa bimbe sakaladasādase kesalomādidhātu vande. Sabbepi buddhaṃ dasabalatanūjaṃ bodhicetiyaṃ namāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabba-sabbaṭṭhānesu patiṭṭhantaṃ sārīrikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Bhim smaran, Bhim stuti.